Hai no hai. Acid sai thimani kok tuma kasai faika. Lai thangai sal 17 October 2021 Robibar dino khorokcha chakrajwk acid sai thijalangka. Kok tuma o saimangka bobini bwsamari bai walai thwika hwnoi. Tebo saimangka borok bwkrajwk te bwsamari khoroknoi no chuak kefek hwnoi. Khaidi kok tuma no kisa nailena. Acha dara miyata mungkha. Roko kasto kaisa laikhata. Roko Sabat naga sasuli thoyo. Miya nong parawo Belmura borok thuyun khnamani kisa sai khnardi. Abode Tam karone thika. apa swang nangene walai thiyo Acid dasa nisi chau acid sai thika na. Sabai sabai walai mani. busamari baina Bwsamari bai walai bulai lai khana borok walai bulai lakha. bulai lai kha Bulai lai olkhai acid chakhata sab chakha bwkrajwk no bwsamari. bukrajwk Takha bwsamari no dasa noya khaka kharjak. Dakon a thnyani mungkha tamo dara. fulo Fulo ki kumarni bihi fulo kumani bihik no bujika mane bin title tam bung tam bin. kondo Ha? kondo Bumung tamo bini. fulo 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 kondo. Hambai dara no. ঠিক আছে